nonton videonya adik saya. Channelnya kita akan dengarkan suara-suara burung yang ceria, yang mantap suaranya, bikin damai dia. Jangan lupa pencet tombolnya di sini, pencet like dan subscribe-nya. Subscribe dan like-nya. Oke, mantap sip markoto. Kita akan dengarkan suara burung-burung berkicoy yang mantap yo. Oke, markoto. Kita tari-tari yo. Tuh suaranya kecil. Yang suaranya mantap markotop ya, burung yang hebat sekali. Suara burungnya nyaring banget tuh, dan jos dan plus mantap markotok teman. Burungnya kecil ya, suaranya burung cimblek ini dan kericik kemperiwi kayak kerupuk tuh. Wih, mantap sekali markotok tenan. Cancos tenan ya, nyaring meedu enak sekali, damai dia tuh.
Nih burung pentet yo, mantap. Peot, peot. Nih burung perucuk yo. Weh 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 weh. Kakek. Ini perkutut punya saya yo. Oh, jos. Nih burung kugelu. Kok. Mantap markotok.